O exhibition match up ta dire ha sa Tangke Uno. Naga. City of Naga. Team Idsil Aljandre kontra sa team Atan. Erne. Wah! Lobo! Tuloy pa rin ang laban. Taglapo kayo la. Padayon. Ini lapukay niya, lapukay. Nagiputos na bulag lapok. Out, out, out. Nagkakaibat ko ba to? Butangig bato. Butangig bato, butangig bato. Servisyo na yun niya. Wow, exhibition match up na to nila eh. Waling kuha. Oh, ana. Ana. Kiludan na ni ata ng bulaw. Pun agyod. Nya tangig ta is iro kuno. Tangig ta is iro, iring, kanang ta is iring eh ba. Agawan eh. Ala. Awa mula. Lain na mula eh. Magal na ni kuha ba. Atan. Oh, service Idsil. Bang. Out, all out. Wala po kayo. Loaded na sa kayog lapo ko. Bola ni Aljandre. Bang. Tuagsik. Bang. La, balik lo. Nangugaw eh. Murag tuna ang skabaw eh. Servisyo Erne. Point. Pila score dol? 5-2. Change court. Grabe rin kortihaw. Padayon nagyapon eh. Size 2 ha. Out ball, out. Servisyo. Auto. 3 score. 3 size na, 3 size. 3 size servisyo para 4. Game 1 niya sa atong exhibition match up. Wah, ngigay. Da pa man. Biha di kortiha. Ala, giduaan gyapon. Padayon. Para kuha premium lah. Daro. Bang. La kuha daro gyud. Ala, tara naguga. Grabe ya. Bang. Okay, 5 size. Para igualis ni. La lolo kuha gayal. La tangigaw. Idsilak. Da pa man. Inside. Igualis size. Ini. Para labaw na. Bang. Exhibition match up diri sa Basakan. Basakan diri sa Tangke Uno, City of Naga. Ay, servisyo at lilo, tagak pa. Wah, kabot. Side out. Oh, servisyo al. Chikan. Grabe kay tungkorte oh. City size na. City size na, al. Sound kayo. Bang. Al.
Lubo. Patay, patay. Digi pa na. Grabe la puka, oh. Padayon gapon la. Out. Guales City na atong game 1 sa atong exhibition. Olog TL. La. Pak sagang. Kuha pa. Labay na. Si Guales, kapamison. Guales City, Sil. Guales City. Kuha. Idsel, ha? Atan lo, dagan sil. Wakabot. Oh. 8 City na, 8 City. 9 City. 9 City, kini, Parajis, Atan, Idsel, Sauna, la. Gi, buyok. Inside. Side out. 9 City ya. 9 City. Kuha. Lah, Imol. Lah, kuha pa man. Isang dago kay la. Sabiang lapok. Side out. 9 City, kini para Jis. Nagilabay sa gawas, oy. Nueve City, ha. Atan. Hala. 9 City. Atan, sound. 9 City, side out. Bola sa team Atan. Halah kaniha. Murag gagiok og humay oy. 8-9 na. Bisura daganon. Kurtiha. Iguales 9 na, iguales 9. Inside. Jis. 9. Jis 9. Last 2 na ilagatan. Na. Inside na naman. 11-9. Para daog sa game 1. Service Atan. Pugong. Labantay. Kuha. Okay, kumbati al. Ay hatag ng game 1. Oh, okay. Pagkakataon no. Ako ba? Inyo servisyo. Nay, gipapukot man imo al. Para daw. Sound. Side out. Naka-side out yun. Service Idsel. Side out. Service Atan. Para daog sa game 1. Tayo na, daog na. May daog ang team Atan Ernest sa game 1. Atagin nyo game 2.